Спорт туһатын туһунан бары төрүкүттэн билэбит. Онтон доруобуйатынан хааччахтаах киһиэхэ спорт олоҕу хаачыстыбалаах оҥорор итиэннэ үтүмэн үтүө өрүттээх. Бу туһунан бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр ырытабыт. Ыалдьытым Василий Аленов, доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо чэпчэки атлетикаҕа өрөспүүбүлүкэ старшай тренера, итиэннэ Российская Федерация эмиэ бу хайысхаҕа сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, спорт уонна физическэй культура туйгуна. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Василий бу көрүҥҥэ улахан ситиһиигитин оттон республика дьоно-сэргэтэ бары билэ, истэ, көрө сылдьар. Тиэннэ оттон быйыл бу үлэҕит түмүгүнэн диэххэ дии, Ил Дархан ыйааҕынан республика уон бастыҥ тренерин ортотугар эн аатын ааттанан турар. Онон бу бэйэн үлэҥ-хамнаһын туһунан бүгүн аһаҕастык кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Бастаан тон саҕалыахха спортка эн хаһан хайдах кэлбиккиний? Оттон мин бэйэм Горнай улууһуттан төрүттээхпин, Орто Һуурт диэн бөһүөлэктэн. Оҕо сылдьан куоракка көһөн кэлбит төрөппүттэрбин кытта. Оннуттан 31 оскуоланы бүтэрбитим. Онно бу ЯГУ-тэ оччолорго өссө физкультурнай институкка киирэн бүтэрбитим. 2011 сыллаахха буолла дии. Онно бу адаптивнай спортка уопсайынан кэлэрим. Ол тухары уже били спордунан бэйэм дьарыктанар этим. Чэпчэки атлетиканан оҕордохпута дьарыктанабын. Уонна туннукканан институту бүтэрдим, үөрэхпин ылбытым. Уонна 2013 сылга оччолорго Ассоциация спорта инвалидов диэн общественная организация тэрилтэ баар этэ. Онно специалиһынан үлэлии кэлбитим. Онно кэлэрбэр бу нууччалыы эттэххэ мин наставниктарым буолбуттара. Бу уопсайынан адаптивный спорт хайдаҕын, хайдах бу спортка үлэлиэххэ сөбүн, хайдах возможность баарын иһин кэпсээн биэрбит дьоннор Вера Петровна Душкевич, кини буоллаҕына генеральный директор Ассоциация спорта инвалидов уонна Давыдов Петр Николаевич Россия үлэлээх тренера. Кинилэр ото миигин бу үөрэтэн такайан таһаарбыттара диэхпин сөп. Кинилэргэ бу махталбын тиэрдиэхпин баарабын түгэнинэн туһанан. Оннуттан кинилэргэ аан бастаан үлэ киирэрбэр мээнээх били специалиһынан киирбитим. Хоппа инники курдук массыынанан дьоннору барытын тиэйэ сылдьан күрэхтэһии интэрийэр этибит. Онно кырыттахпытына биир күн Вера Петровналаах Петр Николаевич этэллэр. Бу үс ыйынан Всероссийскай спартакиада буолар диэн. Туох хамсанытыгар хааччахтаах дьоҥҥо, оҕолорго. Онно буоллаҕына Вера Петровна бэйэтин төрөппүт уола Леня Леонид Душкевич бэйэтэ буоллаҕына төрүөҕүттэн ДЦП-нан ыалдьар. Онно кинини дьарыктаа, вот Леня баар, Леняны дьарыктаан баран, онно эн сүүрүккүн мата сүүрүү ол программатыгар баар диэтилэр. Дьарыктаа уонна баран кыттыҥ. Кыттан көрүн диэтэ. Сөп диэтибит. Онно өссө биир уолу, Гоша диэн уолу, онно Леня табаарыһын ыллыбыт. Оннотон дьарыктанан хаҕалаабыппыт. То вообще бу адаптивнай чэпчэки атлетиканы Саха эригэр онуоха ким да билбэт этэ. Онно бу Дьарыктыыр да киһи суоҕа буолуо. Дьарыктыыр да киһи суоҕа этэ. Ким да дьарыктаммат даҕаны этэ. Доруобуйатынан хааччахтаах дьоннор. Ол онно стадиоҥҥа биһи бастакыбытын тиийэн кэллэхпит дии. Доруобуйатынан хааччахтаах дьону илдьэ кэллим. Онно Тренердаан көрө иликпин өссө ол онно үөрэхпин бүтэрэн бараммын. Опытын суох. Онно урут бэйэм тренерим Кольцев Дмитрий Васильевич үөрэппитинэн урукку тэтэрээппин таһааран туох заданиетын биэртилээбиттэрин көрөн, онтон дьоннорум возможностарын иһин көрөн билэтии дьон ол оҕолору хайдах хамсаныахтара, манныгы манныгы гыныахтара оҕо диэн холоон көрөн бараммын ыҥыртаатым дьоммун. Онно стадиоҥҥа тиийбиппитигэр били Билэр иин дьоннорум бааллар была. Однокурсниктары мен жаркына жаллар иин хаанырып. Хай Вася хай жаатыйын. Онно били хайда эрэ бэйэм маны кыбыстааныр курдук этим. Дьоннорум олох мөлтөхтөр, лэһиилэ хаама сылдьаллар, сүүрэр, лэһиилэ сүүрэллэр. Беговой упражнениялары оҥорон көрүппүт дьоннорум олохтоох итирик дьон курдук. Туора маары бара сылдьаллар. Он дьоннор көрө-көрөлөр маннык сүүрэн иһэн эргийэ-эргийэ көрөллөр этэ. Он испэр кыбыстаан ыарытым, ээ, чэ, уже все. Мин уже ылыстым, бу мин дьоннорум ничего себе диэн бараммын. Дьоннорбун сиэтэ-сиэтэ үөрэппитим. Ол беговой упражнение сүүрэргэ, хайыырга. Оннук дьарыктаммыппыт. Онна ол күрэхтэһиибитигэр тиийдибит Новочебоксарск куоракка. Мин онно хас саастаахпыный? 22-им быһыылаах этэ. Ону Москваҕа иҥин бэйэм хаһан да сылдьа иликпин. Онно оччолорго били два ГИС иҥин улаханнык хайда илик этэ. Онно ручканан ийэбин кытта тэтэрээккэ иҥин хуруннубут хайаатым диин. Хайдах ханна метроҕа тиийэргэ хайыырга аэропорттан метроҕа тиийэн метроттан вокзалбытыгар тиийэбит уонна ол вокзалтан киэһэ поеһынан айанныахтаахпыт Чебоксары куоракка Москваттан. Дьон барытын хуруна-хуруна тиийдибит. Блокнокка хоруктаахпын, дьоннорбун илдьэ сылдьабын. Онно тиийэн бараммын дьонум вообще тугу да билбэттим. Миигин манаан тураллар. Билэр дии саныыллар. Ону билэр курдук туттан баран манна бардыбыт дии. Оннук чэ букулла-букулла тиийбиппит куораппытыгар. Онно тиийэн чэ күрэхтэһэн, ол онно тобу улахан суолта диэххэ сөп да. Туоһу бу адаптивный спорт легкая атлетика хайдарыгар бу Леня результата буолбута буолуо дии саныыбын. Тойтохо кини тиийдэ тиийээт, разы 800 метрэҕэ иккис, балтараа тыһыынча метрэҕэ бастаабыта. Онно сразу хайда эрэ бэйэбэр маннык эрэл үөскээбит. Дьарыктыахха сөп эбиттин, уонна бэйэм оҕо сылдьан, сүүрэ сылдьаммын холобура хаамай ырааппытым Хабаровскайга тиийэ сылдьыбытым. Дальний Восток первенствотыгар оҕолорго онно тиийэн миэстэспэтэҕим даҕаны төрдүс буолбутум. Улахан стартарга хаһан даҕаны били медали оһох буоллаҕым дии. Ону баҕарар этим оҕо сылдьан. Но били хас биирдии киһи барыта иһин биир чемпион буолбат. Ону онон таһааран эрэр курдук маннык итэҕэл киирбитэ үчүгэй Бэйэм медаль ылбыт курдук буоллаҕа. Бэйэм медаль ылбыт курдук үөрбүтүм. Онно кэлбиппит, кэлбиппитигэр үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ, чиэстээһин иин бөҕө буолбута, дьиҥнээх курдук барыта, оҕо сылдьан били мечтайдыырын курдук. Онон оннук дьарыктаан хаалаатахпыт. Вера Петровна кэлээппин кытта сразу все, Вася, эн Бу хайысханы талаҕын. Специалист буотах эбиккин, эн тренер эбиккин диэтилэр. Өссө быһа элбэх дьону мус уонна дьарыктанан хаалааҥ диэн буолбут. Онтон дьэ дьоҥҥун хайдах мустун? Син биир бастаан саҕалыырга ыарахан эбитэ буолуо. Оннуттан бу мин коллегаларым суруналыыстар хаһан эрэ бу интервью ылбыттарыттан биллэхпинэ, эн оннооҕор уулуссаттан бэл диэтэр көдьүүрэ Оннук, оннук этэ, ол баар. Ол бастаан дьарыктанан хаалыырбытыгар бу доруобуйаттан хааччахтаах дьону мээнээх маннык бу кэл дьарыктан диэн баран маннык Оннук ээ. Оннук табыллыбат һэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр кыбысталлар, куттаналлар, дьоҥҥо таххалларын эмиэ куттаналлар били сүүрдэхтэринэ ким эрэ көрөн бу киһи куһаҕаннык сүүрүө диэн көрүө дии саныыллар иҥин. Ону иһин барытын убеждайдыахха наада. Ол тренер биир адаптивный спорт тренерин биир үлэтэ ол ытар буолбута. Психолог буолуохха наада буоллаҕа дии. Уонна өссө дьон подходящий дьону булуоххун наада аны туран. Аны бары күүстээх буотахтар, в основном бары били доруобуйатынан хааччахтаах буоланнар оҕо эрдэҕиттэн физкультуранан дьарыктамматах, спортка туох да сыһыана суох дьон буолаллар. Уонна үсүһүнэн була була уже он туох били ыарыыта сөп түбэһиэн наада аны туран. Били любой эн бу инвалидность справкалааххын ол аата эн бу холобура бу спортлицпода хамсанытыгар хааччахтаах дьоҥҥо дии онно бассаҕын диэн буотах. Аны туран бу тренер адаптивный спорт тренера буоллаххына ыарыылары барытын билиэхтээххин. Бу киһи хайдах ханнык примерно ыарыылааҕын, ханна киириэн сөбүн, ханнык функциональный класс диэн баар, функциональная классификация ол туһунан өссө кэпсиэҕим. Тугу сатыан сөбө буоллаҕа дии буолта. Оннук уулуссаҕа дьону тутан ыларым эмиэ баар этэ. Биирдэ холобура Хайдах тылгын ылыннарааччыгыный? Туох диэн? Оттон ол маҕаһыыҥҥа ча биир холобур ылыахха. Кэргэним кытта маҕаһыыҥҥа сылдьабыт. Видеоҕа онно кэргэним кэлэн биир уол онно сылдьар диир. Илиитэ суох диир. Кычыкта диэбин. Тиийэн көрдүбүт оҕо турар. Биир илиитэ суох. Хата диэтим. Онтон туран туран туох диибиний диэн токкуйдаан токкуйдаан бараммын чэ тиийэн кэллим. Здравствуй диэтим. Көрдө оҕо. Хайдары куттаммыт курдук көрдө. Хас састаах оҕону? 14-тээх им былаат. Арый улахан оҕо. Здравствуйте, диэтэ. А твои родители здесь-то диибин. Оҕо оҕото сылдьабын диэтэ. Аа, диэтим. Мин Василий Андреевич диэн мин тренербун иһин диэтим. Лёгкая атлетиканы дьарыктаныаххын баараҕын да диэтим. Билбэппин иһин диэтэ. Оскуолаҕа ханна эрэ ханнык эрэ кружокка сылдьабын диэбитэ. Аа, бу паралимпийскай спорт диэн баар. Бу эҥин дьоннорун бэйэҥ курдук дьоннору кытта күрэхтэһэн медаль ылыаххын сөп, самолетунан атын куораттарга көтүөххүн сөп ин диэтим. Да, ин диэт. Сөп, эн мамаҥ нүөмэрин биэр диэтим телефонун. Мааматын нүөмэрин ыллым, бэйэтин нүөмэрин ыллым, чэ пока диэн баран тарҕастыбыт. Онтон мааматыгар эрийэммин бу эһэ оҕотун бээһэ көрүстүм, мин тренербын. Маннык-маннык адаптивный спорт дьарыкна кэлиэххитин баҕараат да кэлиҥ баһаалыста диэн кэлбиттэрэ. Олоҕо дьарыкна түһэн баран чэ тохтообута. Чэ оннук курдук случайдар элбэхтэр холобура. Онтон уже били функциональный класс диэбиккэ дылы адаптивный спортка функциональный классификация диэн бар. Ол аата кини бу адаптивный чэпчэки атлетикаҕа условия барыта тэҥ буоллун диэн оҥорор. Ол эбэтэр били ДЦП ыарыылаах дьоннор кинилэр өссө туран турар кыайан хаамар ДЦПлаах дьоннор өссө үс кылааска арахсаллар. Сөп? Ол кылаастарын хололоох көрөн билиэххин наада эмиэ. Онтон илиитэ оһуохтар эмиэ илиитэ оһуохтары кытта күрэхтэһэллэр. Атахтара оһуохтар атахтарыгар хааччахтаах дьоннор эмиэ бэйэлэрин курдук ыарыылаах. Бэйэлэрин ортолоругар күрэхтэһэллэр. Ол иһин били киссиитэ тэҥ соҕус буолаалар. Онно ол холобура массыына айаннаан иһэн иһин көрөөччүм кыратык доҕолонон хааман иһэр буоллаҕына иһин оннук тохтуу-тохтуу дьоннук случай элбэх. Бу киһини ыҥырыахпын сөп эбит дуу суох эбит дуу Аны туран эдэрин дуу кырдьаҕаһын дуу көрөҕүн иһин сирэр. Сааһынан. Ол буолан төһө элбэх киһини мустун, хас көлүөнэ спортсменнары иитэн таһардын бу күҥҥэ? Онно билигин хас оҕолооххунуй? Так, билигин действующий бу Хахайрин сборнайыгар 10 киһи бар. Бу уже Россияҕа медаллаах дьоннор бүгүн күннээххэ. Уонна өссө оздоровительнай группалар өссө аҕыс киһи бар. Дьарыктана дьаллар. Онтон бу уопсай вообще вот за все время работы ди дьарыктаабыт дьоммун аахтахха Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар 18 киһи киирэн таххан сылдьыбыта. Элбэх эбит. Бүгүн быйыл буоллаҕына бу 24 сылга, 24 сыл ааһан иһэрдии, онно 9 үөрэнээччим киирбитэ. Быйыл 9 оҕо чоҕуна Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар баар. Эмиэ улахан көрдөрүү дии саныыбын. Резервный состав диэн баар, основной состав уонна юниорский диэн баар. Ол аата, тон республиканы эрэ буолбатах, бүтүн дойдуну көмүскүүр буллахтара дии. Онтон билигин хайдах таһымнаах күрэхтэһиилэр баалларый холобуруттан биллэн турар санкцияларынан игин элбэх улахан күрэхтэһии сабыылаах. Ханнык атын альтернативнай норуоттар иккардыларынааҕайын таһымнаах күрэхтэһиилэр бааллар да? Так, итиннэ буоллаҕына биһи спортпут бу World Para-Athletics диэн международный организация Онно Россия нейтральный статуһунан киирэр. Биһи былырыын холобура Петрова Виктория диэн кыыс бар, ядроннер, Россия чемпионката. Кини эрити Россия сүүрдүмү хамаандатыгар киирэн биһи Швейцарияҕа тиийэн международный гран-при диэн бар. Онно тиийэн кыттан турардаахпыт. Онно ядронньытыгар уонна диска быраҕатыгар иккиэннэригэр бастаабыта. Онно буоллаҕына биһи Россиялар NPA диэммит, Neutral Paralympic Athlete. Оннуттан күрэхтэһэ тиийбиппит, онно туох даҕаны били атын дьоннор, спортсменнар, тренердар туох даҕаны били биһи дойдубут утары куһаҕаннык хаҥарар дьону көрсүбэтэҕим. Бары үчүгэй сыһыннаһаллар, кэпсэтэллэр. Онутун эн хантан дьаҕанын диэтэхтэринэ NPA диэтэхпинэ билбэттэр ол тугун. Ону NPA Russia диэтэххэ аа диэн билэр билэллэр дьоннор барытын ситуацияны иһин биир. Оннук ээ. Оннуттан биллэн турар доруобуйатыгар хааччахтаах дьон араҥатыгар били сыһыан ураты оҕус буллаҕа дии. Оннук. А, конечно, вообще общество дии бу доруобуйатынан хааччахтаах спортсменнарга сыһыанын эттэххэ биһи хаҥа хаҕалыырбытыгар үчүгэй дьон өйдөөбөт этэ. Дьон даҕаны холобура стадион үлэһиттэрэ, манеж үлэһиттэрэ. Тугунан ураты этэ? Холобура бэйэлэригэр тэҥнээх курдук көрбөттөр дуу эбэтэр? Ол кинилэр скорее били маннык эппиэтинэстэн куттаналлар этэ. Сөп. Били бу киһини манежка киллэрдэхпинэ арай кини туох эрэ туох эрэ буоллаҕына. мин эппиэттиэм диэн киллэриэхтэрин баҕарбаттар этэ. Оннук дьыала баар. Но киирсэн-киирсэн дьоннору кытта барыларын кытта чэ иһин бары уопсай тыл буламмыт билигин уже чэ холобура бу адаптивнай спортсменнар стадиоҥҥа дьарыктаһа дьарын көрдөхтөрүнэ ким даҕаны соһуйбат буолан турар билигин кэмҥэ. Василий холобура эһэ көрүҥҥүтүгэр сылы төгүрүччү дьарыктанар буллаххыт дии. Дьыл кэмиттэн көрөн миэстэҕитин уларытаҕыт таһырдьа, айылҕаҕа, стадиоҥҥа да? Сайын биһи Туймаада стадиоҥҥа дьарыктанабыт. Ити бу стадиоҥҥа хаамай хаҕылыахпытыттан дьарыктанабыт. Барытын үчүгэйдик көрсө үлэһиттэрин биһини ылыналлар. Уонна кыһын өттүгэр бу бэйэбит Центр спортивной подготовки Триумф, Триумфка дьарыктанабыт. Уонна реабилитационнай мероприятиеларбытын, тренажернай залбытын бэйэбит тэрилтэбитигэр Республиканскай адаптивный центр адаптивный спорт киинигэр онно самородок бассейҥа дьарыктанабыт. Триумф оттон таһыма хайдаҕый бу доруобуйатан хааччахтаах киһи дьарыктанарыгар условия барыта баар да? Бүгүн күннээххэ Триумфка же туох баар условия барыта баар. Даже кэлээскэлээх да киһи кэлиэн сөп, пандустар айын барыта бааллар. Лифт баар, үөһээ этээскэ холобура быйыл ремонт буолбутугар ити манык ааннар бааллар этэ. Онно аны бордюрдаахтар этэ. Онтукаларын иһин барытын ылбыттара киһи свободно передвигайся гынар. Эн холобура ти спортсмен классификацията олох элбэх диэн эттин. Көрүҥгүтүгэр, оччотугар хас биирдиилэригэр тус ньыма, тус тактика талар буллаан дии программа оҥороҕун. Бу эмиэ биир ураты буолар хэп адаптивный спорт тренеригэр холобура доровой оҕолор тренердара кини биир возрастаах оҕолору кыргыттар, уолаттар диэн араарар, онно возраһынан араарар дии. Онно холобура 20 оҕо биир возрастаах, биир поллаах бары биир заданиенан дьарыктаналлар. Оттон биһиэхэ буоллаҕына хас биирдии киһи биирдии ыарыытын, возраһын, физическэй состояниетын барытын оценкалаан тураҥҥынан индивидуальный план толкуйдуохтааххын. Онтон быраастары кытта хайдах үлэлиигитий? Бу холобура бу спортсменын сылга хаста медицинскэй көрдөрүүнү ааһыахтааҕый? Холобура ол барыта хонтуруолланыахтааҕа Володя? Аха. Быраастар биһиэхэ бу адаптивнай центрбытыгар бэйэтигэр бааллар. Уонна оттон сылга биирдэ обязательно медосмотр, углубленный медицинский осмотр обычный будровой спортсменнар курдук ааһаллар. Бу кини спортка дьарыктанан көҥүллэнэ көҥүллэнэр дуу, суох дуу, сүрэҕинэн иһин туора ыарыылаах буоллаҕына иһин туоратыахтарын эмиэ сөп. Бу холобур курдук аҕалыаххын сөп дуу, холобура бу дьарыктана сылдьан туруга тупсубут иһин оннук холобурдар бааллар да? Оннук холобурдар элбэхтэр. Особо мин бу бэйэм опыппынан көрдөххө, бу ДЦП ыарыыга чэпчэки атлетика олох үчүгэйдик киирэр. То этэххэ ол постоянно хамсана сырыттаҕына, постоянно сүүрэ, хамсыы, ыстана иһин сырыттаҕына бу Моториката да, моториката ДЦП неврология буолла дии төбөттөн барар спастиката барыта маннык ыытан биэрэр. Онтон холобура дьарыктана сылдьан баран өр баайы кэмҥэ дьарыктаммакка гынан баран төннүбүт дьоннор эмиэ бааллар. Онно эмиэ уже разница былаалар. Били дьарыктана дьон үчүгэй турукка киирэн баран кини дьарыктана дьон тохтотор, онтон төннүбүтэ уже уруккута былаалар. Уже били доҕолоннуура уже бэргээн уруккутун хаҥаҕалаабытын курдук ону уже состояниеҕа төннөн кэлэр. Ити спортсменнартан ураты бу туох диэн хайысха баар диэтин дии для здоровья диэн доруобуйа туһугар сылдьар дьоннор диэн ити кимнээх кэлэллэрий саастаах дьоннор дуу ыччаттар дуу Инньэ буоллаҕына мин билигин уже бүгүҥҥү туругунан буолла дии бу улахан хаастаах дьоннору тылбакка гынаатыбын чэйин эттэххэ Онтон эдэр оҕолор кэлэллэр холобура иһин биир эппитим курдук хас биирдии киһи чемпион буолбат адаптивный спортка эмиэ онно оннук оҕолор сылдьаллар бэйэлэрин чөллөрүн били туруктарын тупсара тупсара били холобура спорт вообще мин көрүүбүнэн бу доруобуйатынан хааччахтаах киһиэхэ хаамай үчүгэй инструмент диэхинигин вообще. Бу нууччалыы тылларынан эттэххэ социализация в общество, реабилитация человека с инвалидностью барыта спордунан хаамай түргэнник уонна хаамай качественнайдык кэлэр диэн Тоҕо диэтэххэ доруобуйатынан хааччахтаах киһи холобура били сорох үөрэххэ ылбаттар үлэҕэ сорох үлэлэргэ точно ылбаттар подавно онон оннук сылдьан холобура били боростуой эрэ үлэлэргэ үлэлиэхтэрин сөп элбэх баайа киһи ону спордунан дьарыктаннахха киһи холобура бу успешный буолуон сөп доруобуйатынан хааччахтаах киһи үөрэххэ да киирэн үөрэх ылан мин бэйэм холобура хас сэттэ аҕыс эбит аҕыс киһини бу бүгүн күннээххэ үөрэхтээтим бу амастаан миэхэ кэлэллэригэр туохтары кытта маннык үлэлиибит республиканский техникум интернат для инвалидов диэн бар бастакы стадиям онно бу хаҥа киһини буллум арый дьоҕурдаах оҕус дии санаатым уонна онно киллэрэбин техникум интернат Үөрэҕи кыайар дии санаатын даҕаны ча кэпсэтэҕин буллаҕа. Сөп. Туох идэлэри холоро биэрэллэр? Онно холобура онно простой идэлэр. Или парикмахер, цветовод, кассир индия курдуктар повар. Онно киирэллэр, онно кинилэр биир-икки сыл онно үөрэнэллэр, смотря специальность. Ол биир-икки сыл үөрэнэрин иһигэр кини мин былааммынан Россия таһымыгар результат көрдөрүөхтээх. Россия таһымыгар результат көрдөрдөҕүнэ, биһи республиканский центр бу адаптивный спорт центра уонна училище олимпийского резерва диэн баар. Он олору кытта совместной деятельности договордаахпыт. Онно сылга икки миэстэ биэрэллэр кинилэр адаптивный спортка. Онно ол икки сыл иһигэр холобур результат көрдөрбүт буоллаҕына кини дальше училищеҕа киирэр. Училище Олимпийского резерва, онно киирэн 4 сыл үөрэнэр, барыта аһа, общежитиета, үөрэҕэ барыта онно бэйэтигэр баар. Онно үөрэнэллэр, онно үөрэнэн бүтэн баран мин туохха киллэртиибин Институт физической культуры түгөрөххө. Бүгүн хас Билигин түөрт институт физической культуры түөрт оҕо үөрэнэр уонна УОРга эмиэ түөрт. Вот оннук үллиибит, оннук баран иһэллэр. Чэ, онно институту бүтэрэн баран, институту бүтэрин хаҕана уже кини почти спордун да бүтэрэр кэмэ кэлэр. Профессиональнай туга бүтэр кэмэ кэлэр буоллаа дии. Чоҕуна кини тренерскай дааны хайысхаҕа көһүөн сөп дии. Бу спорттан бүтэр кэмигэр холобура олоххо бэлэм буолан таххар. Уже үөрэхтээх, үөрэнэ сылдьан иһин биир социализируйся гынар бу общество хайдах дьону кытта кэпсэтэри, дьоҥҥо хайдах үлэҕэ эн дьону кытта сыһыан буолуохтааҕын уже өйдүүр дьоннор буолаллар. Олоххо олох бэлэмнээх дьону кынаттаан таһарар эбиккин чатыгар. Оннук курдук. Дьигинэ бу доруобуйатынан хааччахтаах киһи санаатынан игин дьигинэ туох диэххэ сөбүй, оттон доруобай киһиттэн туруга атын буллаҕа дии. Бу ити хайдах ынырык маннык күүстээх сыаллары туруораҕын? Холобура, бириэмэтигэр да болдьохтоох эбит дии. Икки сыл иһигэр бу Россияҕа ситиһиилэниэхтээххин диэн. Биир эмит оҕо холобура бу маннык кыайбатах, уйбатах, санаатынан, майгытынан оннук баар буолуон сөп да. Оннук баар. Отто иһин биир бу дьарыктан иһэн Уйулҕаларын кытта хайдах үлэлиигиний? Оту бастан туран биһиэхэ бу ити Леня айын баар буолан бу примердар бааллар, живой пример. Бу эн здоровьята хааччахтаах, маннык же бэйэтин же курдук киһи бу маннык итистэ диэн. Леня эмиэ училищены бүтэрбитэ, өссө Москваҕа үөрэммитэ. Уонна билигин кэлэн массажный салоҥҥа массажный салоннаах бэйэтэ массажистка эмиэ үөрэммитэ уонна Центр спортивной медицины эмиэ массажиһынан үлэлиир. Ол оннук примердэр маннык көлүөнэнэн таххан иһэллэр. Ол иһин хаҥа кэлбит киһи бу холобура билигин хаамай туругар сылдьар киһини көрөн уже пример ылан тардыһар талаһар тардыһар талаһар оннуттан оннук холобурунан үөрэтэр эбиккин дии оннук үлүгэр мин бу туох диэн тыллары эппэппин бу эн дьарыктааххын кытаат иннин били барыта маннык олох көрдөрөн иһэр диэби курдук тахсан иһэр.